Den nos reunion di Bestuurscollege, encuentro cu e Staatssecretaris pa Asuntonan di Douane y Toeslagen. E prome topico cu nos a delibera riba dje tabata e asunto pa wak ki posibilidad tin pa elimina invoerrechten riba tur mashin y materialnan cu ta necesario pa agricultura, pa studia e posibilidad mirando cu si esaki sosode ta nifica cu nos den cuadro tambe di baha gastunan na Boneiru pero tambe pa fortifica e sector aki lo ta importante pa nos por a baha e gastunan. Di dos topico cu haña atencion awe mainta ta e posibilidad pa e duananan di tur e seis islanan pa nan por traha den cooperacion cu otro. Dus hopi bon cooperacion cu otro y nos a wak e posibilidadnan tambe si tin estudio pa riba un of otro area relaciona cu duana cu por haci esaki den conhunto cu otro. Naturalmente mester crea e momento y e structura pa haci esaki y nos a discuti algun di e posibilidadnan. Un di e posibilidadnan tabata di riba e Dia Internacional di Duana cu ta dia 26 di januari cu por usa e dia ey pa constantemente aña den aña afo pa e hendenan di duana sinta y delibera riba diferente topico. Un otro punto cu a bin dilanti ta e hecho cu na Boneiru aki durante cu nos tin practicamente un par di bia pa aña, tres, cuatro bia pa aña tin reunion di Centraal Dialoog y e dunadornan di trabou a duna di conoce pa wak kico ta e posibilidad pa haci pa baha e cantidad, e momento, e periodo cu ora cu un container yega Boneiru cu e por yega mas lihe cu ta posibel na su destinacion. Anto den esaki tambe ya caba tin algun posibilidad tin cu a ser discuti y cu Belastingkantoor ta haci uso di dje, pero den futuro ta e idea pa wak pa mas pronto cu ta posibel e hendenan por haya nan container pasobra nos ta depende tambe pa gran parti di importacion. Durante di e reunion siman pasa di Centraal Dialoog tambe a bin un aspecto dilanti di un preocupacion di parti di esunnan cu ta atende cu djente na Bonaire, dus e djentistanan, pa puntra ki posibilidad tin mirando cu e cuido di djente ta parti di e cadena di zorg, cadena di cuido. Ki posibilidad tin pa elimina invoerrechten riba productonan of maquinaria cu ta necesario pa atende cu djente? Pasobra mirando e hecho tambe cu tratamento di djente no ta algo barata I esei e delegashon a keda pa asina nan ta bèk na Hulanda pa wak e posibilidatnan en bèrdat i studia wak kiko tin skibí den e lei pa loke ta trata e eliminá e impuesto di importashon riba produktonan òf materialnan ku ta nesesario pa djentistanan. Un otro punto ku ta importante den kuadro di siguridat pa wak kon ta kontrolá ku konteinernan no ta drenta Boneiru ku produkto òf sustansianan ilegal. Esaki tambe nos a interkambiá di idea wak kiko posibilidat tin i bunita ta ku na final nos a disidí ku nos lo keda den estrecho koperashon ku otro i lo pa tuma pa tuma e akshonnan nesesario pa asina e puntonan ku a ser diskutí awe mainta haña solushon permanente.